Simai! Heddiw, dwi yn mynd I siarad am y corff. Y corff! Y corff! Da ni yn mynd I ddysgu rhannau o'r corff. Dyma y pen. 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 Dyma y sgwydda. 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 Dyma y coesa. Coesa. Un goes. Dwy goes. Coesa. Ac ar ddiwedd y coesa mae'r traed. Traed. Pen, sgwydda, coesa, traed. Llygad. Dyma llygad. Llygad. Llygaid. Clustia. Dyma un glust. Clustia. Trwyn. Dyma'r trwyn. A dyma'r ceg. Ceg. Pen. Sgwydda. Coesa. Traed. Llygaid. Clustia. Trwyn a cheg. Pen a sgwydda, coesa traed, coesa traed. Pen a sgwydda, coesa traed, coesa traed. A llygaid, clustia, trwyn a cheg. Pen a sgwydda, coesa traed, coesa traed. Ac eto. Pen ysgwydda, coesa traed, coesa traed. Pen ysgwydda, coesa traed, coesa traed. A llygaid, clustia, trwyn a cheg. Pen ysgwydda, coesa traed, coesa traed. Ta-ta!